Pagi-pagi nyo kalau ka mamasak, nyo tanyo ka Fir'aun ko lo, "Da Fir, a nan ka lamak samba, Da Fir?" Ibu lai carito ka suami. Malah batanyo suami, sumbang sajo jaweknyo. "A samba kini, Ibu?" "Caliak sajo lah bawah tuduang tu, banyak nan carito. Makan sajo lah nan ado tu. Bara na udah maagiah pitihnyo." Ya Allah, ya Tuhan. Ciek suaminyo batanyo nyo, 12 jawabnyo. Tar, tar, tar. Masuak narako urang sarupo itu. Masuak narako. Jadi, pandai-pandailah jo uda di rumah agar kita tidak disia-siakannya. Apak-apak baitu lo, Pak. Kalau suami istri tu, istri mintak balanjo ka awak, haknyo nan nyo mintak atau mintak sadakahnyo? Hak.